Ba dunya kitai Sarawak kelalu mayuh sejarah utai ke ditinggal-tinggal orang kelia. Au lebih-lebih agi kitai ngenang bekaul enggau batu. Batu katak, sempama batu babi, batu tawak, batu belah betangkup enggau macam-macam batu. Tang ke sekali tu aku mai kitai ngenang siti batu engka mayuh kitai enda nemu. Tang agi bisi nyentuk ke diatu. Nyadi wai bala semua kala kita ninga orang besusi orang besebut ke Batu Indai Munin. Nya. Kala kita ninga anang gi kita aku enda kala ninga semadi ke nyu tusi ke bala kaban empai lama baru aku ninga lalu bulih penerang tu. Nyadi Batu Munin tu bai orang ari Merudi Baram ke Balih kin udah Iban enggau orang Ulu bebaik bebaram ba taun 1899 suba. Nya. Tentu kita entadi mayuh enda kala ninga neh bekaul enggau jerita Batu Munin tu au. Nyadi ko jerita Batu Munin tu enda tau diberi langkau au. Enggai diberi langkau batu nya ba dalam mimpi nya. Enggau pia mega enda tau sekali-kali dipanching kitai kemei. Pia mega batu tu tau ngemataka nembiak ke benung mandi, nya kebuah sida dipulang din, pulang tunga balih ke ende, nadai kala parai mati lemas. Sekeda sida ke bisi lemas dipendai tadi sida iya tau nemu melepu kediri enda tengelam. Au. Nyadi bisi siku orang suba kala ngasaika utai tu nyadi ba iya empu. Iya suba kala lemas, udah nya suba iya bisi ditulung orang lalu malam nya iya mimpi orang ke nulung iya nya iya nya batu manin nya tadi. Nya au. Nyadi penerang tu diberi Mister Nalung Buda kitai pengingat pasal batu munin tu au. Sekali orang mindah ke iya. Enti kita ka nemu deh maya orang mindah ke suba deh. Tubuh lapan ngangkat tauka nguling ke batu nya anang gi terangkat engkebut enda meh batu nya suba au. Aa meda pia tadi lalu digaga ke orang piring udah dibiau ke orang ngena manuk dah chukup piring magang udah dipiring ke orang nya tadi nemu kita nyukai tubuh lapan agi iya. Mina tubuh empat iku aja ke nguling ke batu nya tau lempung diutai ke sida iya enda berat baka mula-mula tadi. Ke nya ko jerita sida batu manin tu au. Nyadi naka tu aja kenang kitai ke sekali tu. Aku narai nentu panjai bulih info tu tang tu info ke chukup manah taja pun pandak ngembun reti ke manah untuk kitai semua awak kitai nemu bisi batu munin ba menua kitai Sarawak tu ba tunga din iya balih dinau ke menua pulang dinau. Nyadi batu manin tu tadi. Dibai orang ari Merudi Baram nyin pulai ke Balih Pulang kin pengudah Iban enggau orang Ulu bebaik ba Baram ba taun 1899 suba nya baka nya ke au. Nyadi ni kita bala ke bukai deh kala kita ninga orang besebut ke Batu Manin tu enti kala tau kita bekunsi lagi au ba baruh dia ami kita sama macha au. Nyadi nya aja ari ku admin channel Panggau Libau nya Bujang Pegari anang ninga sigat semak selalu. Bye bye.